sabda igrep. Ngastawa majeng ring linggih Ida Sang Hyang Durga Bhairawi irika. Ida Sang Hyang Durga Bhairawi nyalantara tumurun nampekin Ida. Rambut gombrang, netra nelih. Dahating kapinawa inggihan rupan Ida Hyang Durga Bhairawi, puh, rambut gombrang, tur maning netra kadi rasa surya kembar kawéntenan anggan Ida Hyang Durga Bhairawi. Lidah nyalih, kuku ngranyang. Lidah Idané panjang tur maning mesuang geni ngabar-ngabar. Punika taler inggihan kawéntenan kukun Idané puh panjang ngrendep, lancip makasami. Mawacana ngresin kayun. Déwa Ratu, ri sadakala ngamedaling pawecana kang wéntenan Ida Hyang Durga Bhairawi, dahat ngres-ngresin pikayun kawéntenan sang sané mirengang. Ih Banowati, ih Déwa. Aduh, nanak-nanak Banowati punganika, kang kadiang punapa? Nganika parek apa nelawaning ulun. Ngudiang cening setata nguntat manira. Apa nimitanian parayudanan tu? Dadi sadina-dina ri sadakala tengelengin latri. Ngastawa lamakaning sirama ya mémé parek tumurun parek lawaning punganika.